Tsawra hkungga ai manaw manang kanu kawa ni hpe kalang mi bai, KH Kachin YouTube channel kaw na hkap tau la ai law. Shawng na ningmu lahkawng hpe yu n-gun jaw ai manaw manang kanu kawa ni hpe mung, chyeju dum ai lam shawng nnan tsun mayu nngai. Ndai kalang gaw, labau hpe n chye masu su mat ai ni, daru magam lu mat ai hpang na manghkang hte tsin-yam ngu ai, nye a ningmu sumroi hpe bai tang madun dat mayu nngai. Dai ni anhte a mungdan hta mung masa manghkang a majaw, tsin-yam ni n tsim hkraw nga ai gaw, anhte a lam hpe n chye mat ai ni, shing n rai, n chye masu su mat ai ni a lata hta, anhte a mungdan daru magam ahkaw ahkang du mat ai majaw re, ngu ai nye a ningmu sumroi hpe tang madun dat mayu nngai. Ndai hku ngai myit lu ai gaw, anhte Hkristan ni ma kaji ten, laban jawng Sunday school sa ai ten kaw na, chye nga ai Yawsep si mat ai hpang, Israela amyu ni Egutu mung kaw mayam hku dip sha hkrum lai wa sai, Chyum laika na labau mabyin hpe myit dum nna, dai ni na anhte a mabyin hte bai myit sawn shachyaw hkrup ai majaw, ndai sumroi byin pru wa ai rai li ai. Hpung sara nkau hte mung masa salang nkau mi tsun ai ga hpe na ga nngai. Dai gaw, Chyum laika hta mung masa lam ni mung lawm nga ai, nga nna tsun ai ga re. Chyum laika hta rawng ai labau hte, dai ni na anhte a mungdan kaw byin nga ai mung masa manghkang tsin-yam ni hpe gara hku sawn shachyaw hkrup a ta? Ngai myit sawn shachyaw lu ai nye a ningmu hpe matut tang madun mat wa na nngai. Ndai shara kaw ngai tang madun mayu ai lam hpe madi shadaw lu na matu, Chyum daw langai mi hpe shawng madi madun mayu nngai. Dai hpang Yawsep a lam hpa mung n chye ai hkawhkam ningnan langai mi, Egutu mung hta paw pru wa sai. Dai wa gaw shi a mung masha ni hpe, ndai Israela amyu masha ni gaw grai law htam wa nna, n-gun ja wa nga ma ai majaw, shanhte gaw anhte a matu hkrit tsang shara rai nga masai. Majan byin wa ai rai yang, shanhte gaw anhte hpe gasat na matu, anhte a gumlau hpyen ni hte matut wa nna, ndai mungdan kaw na mung hprawng lawt lu na mara ai. Shanhte grau n law jat wa lu mu ga, shanhte hpe hkum shingdang lu na hpaji zai ladat tam ga, ngu nna tsun wu ai. Ndai ya hti ma wa sai Chyum daw gaw, dai ni na anhte a mabyin hte gara hku mai sawn shachyaw nga a ta? Myit yu ga, kadun ai hku tsun ga nga yang, anhte Wunpawng amyu Kachin ni hpe Britisha English kaw na shanglawt rau la ga nga nna me, woi ningbaw ai Myen mung masa ningbaw wa gaw Aung San wa re. Rai tim, Aung San wa gyam sat kau hkrum ai hpang, bai galai ai Myen ningbaw ni gaw, Aung San wa hte anhte a ningbaw ni bawng ban jahkrup myit hkrum da ai myit hkrum lam ni hpe nau nam nang n tawn wa sai. Dai hta sha n-ga, Panglung ga sadi ngu nna sen htu da ai ga sadi laika nga ai rai tim, dai hpe manu nam nang n tawn ai ni she, mungdan a daru magam ahkaw ahkang madu mat wa sai. Ndai zawn byin ai gaw, Yawsep Egutu mung hpe akyu jaw lai wa sai hpe chye ai hkawhkam n nga mat ai hpang, ndai Israela masha ni hpa majaw Egutu mung kaw law wa a ta, ngu nna mara tam hkrum wa ai hte bung nga ai. Dai ni anhte Kachin ni hpe mung, masha jahpan n law ai ndai amyu ni wa, hpa majaw lamu ga dai ram ram maden la mayu a ta? Hpa majaw myit ja nga ma ta? Ngu nna nhtang hku anhte ni mara tam hkrum ai mabyin masa kaw rai nga ga ai. Mahta kaw ngai tsun ai labau n chye ai ngu ai shaloi, dai ni anhte Wunpawng amyu Kachin ni nan mung, tinang a mung masa labau hpe chye chyang hkawn hkrang ai lam hta gawng kya ning ra wa ai ngu nna mung myit dum lu nngai. Lahta kaw tsun ai masha ni shaprai kau mayu ai, n chye masu su kau mayu ai, Panglung ga sadi labau ni gaw, masha ni shaprai kau mayu di pyi, anhte gaw n mai shaprai kau ai, ndai hte seng nna grau kung kyang nga ra ai amyu ni rai nga ga ai ngu nna ngai gaw sawn lu nngai. Ndai labau mung masa hkrun lam ni hta tatut woi awn lai wa sai, anhte a ningbaw ni, dai ten na mung masa hkrun lam hpe mu na chye lawm ai myit su kanu kawa, kaji kawoi ni mung, lani hte lani wai ma mat wa sai re majaw, Dai ni matut lahpa galai nga ai ningbaw ni, ramma ni gaw, ndai mung masa labau lam ni hpe hkawn hkrang kung kyang hkra, sawk sagawn hkaja ra nga ai ngu nna myit lu nngai. Ndai mung masa labau ni hpe n hkawn hkrang da ai rai yang, shawng lam mung masa myit jasat sa wa ai shaloi, yit wa chye ai, hprai wa chye ai ngu nna mung myit lu nngai. Rai sa, ndai sumroi hpe Panglung ga sadi de seng nna, Myen ni hpe shanhte gara hku myit ai lam, shanglawt ni san yu tim mahtai n jaw ai lam hpe, KIC ningbaw malai, Duba Sumlut Gunmaw, Amerika na wunpawng ni hte hkrum shaga ai shaloi, sang lang dan ai mungga kaw na shaw madun let, nye a ningmu sumroi ndai hpe hpungdim dat mayu nngai. Ya Duba tsun ai mungga daw hpe n matut shi yang, karum hpyi lajin mayu ai gaw, ndai KH Kachin YouTube channel hpe ya na zawn akyu rawng na re ngu ngai myit lu ai sumroi ni hpe matut nna mung tang madun mat wa na re majaw, subscribe galaw ya let, matut yu n-gun jaw ya marit ngu karum hpyi lajin dat nngai law. Masum hta anhte san ai ga san gaw, Panglung ga sadi, naw, grin ai i, nanhte a tsabyi a nnan gara hku mu ai ta, ngu na tsun ai. Dai ma le n hpai ai ya, anhte tsun nga gaw, 2008 အခြေခံဥပဒေ gaw, dai aten na hpyen asuya hte dai aten na asuya ni ra hta hkan na အခြေခံမူ 104 ချက် i, 104 principle gaw, ndai hpe n pawt tawn na ka da ai. Anhte gaw Pinlung tsa shuk nna, ပြည်ထောင်စု hpe gaw gap na nga jang, Pinlung tsa shuk kaw na basic principle ni ndai gaw lawm ra. Lama wa ndai Pinlung tsa shuk gaw n grin mat sai nga jang wa, anhte myit yu na lam sha nga.